Despues di vakansi nos ta bek ku Pop Up News. Na luna di ougùstùs último a ahustá tarifa di awa a konsekuensia di e oumento di preis internashonal di kombustibel. Ban tira un bista riba e tarifanan nobo. E tarifanan di awa ta partí den diferente bracket. Manera por wak, tin un diferensia di preis entre e bracketnan. Pa e promé seis meternan kúbiko bo ta paga sinku florin i 75 sèn pa kùp. Pero manera bo por wak tambe, mas awa bo usa, mas karo e ta bira, te hasta 19.20 pa kùp. Pakiko e diferensia? Pasobra awa potabel mester ta pagabel tambe pa personanan ku entrada abou ku tin un konsumo averahe di awa. Pa e motibu ei, e promé seis meternan kúbiko ta ménos kostoso. Un ehèmpel, e konsumo averahe di un famia di kuater ta mas o ménos 14 kùp pa luna. Di e 14 kùpnan ei, pa e promé seis kùpnan ta kobra e tarifa sosial. E siguiente seis kùpnan huntu ta kosta 47.40. Awor nos ta na 12 kùp. E último dos kùpnan ku falta pa yega e 14 kùp di e famia ta kai den e di kuater bracket ku tarifa 14.20 pa kùp. Pa un famia di kuater pues, e gastunan di awa lo suma na 111 florin ku 30 sèn. Konkluyendo, si bo ta usa masha hopi awa, por ehèmpel pa muha hopi mata òf si bo ta laba paña frekuentemente, al final bo ta paga e tarifa di mas haltu. P'esei ta importante pa usa awa mas konsiente posibel. Esei ta bon pa bo kartera, pero tambe bon pa medio ambiente. Bo ke sa si bo konsumo di awa ta mas òf ménos ku averahe? Bishitá webaruba.com i klek riba Saka bo som. Yena bo datonan i bo ta haña un kalkulashon ku por yuda bo bira konsiente di bo konsumo di awa. Den e siguiente edishon nos ta bai trata ampliamente kiko bo por hasi ora bo kuenta di awa ta haltu. Te otro siman!